Saha margiang tabuh jero mangku. Lantur mangkin ayah lantaran kambing putih. Jejer ring jaba sisi jagi katuran, bakti napak pertiwi, lantur pangubeng ring catur désa, terus saha. Banjar Pengampok. Banjar Pengampok nika mangda ambil sepasang kémanten nggih. Umbul-umbul kekalih, Déwata Nawa Sanga, satu sét nika mangda ambil. Kénten dané serati. Bu istri. Sané nénten malih jebos ngaturang papendakan Rejang Segara, nika mangda ambil tepung piranti-piranti pangasopan, cacapan, penasnan. Iya, Arjuna. Malih pisan, Banjar Pengampok, pangasopan, cacapan, penasnan. Niki, sané tiosan nyantos ring jaba sisi. Tak dua né patut pelajahin di pemimpin. Pun malih jebos, atur malih. Pamargi Ida Betara Murwadasana nglantur jagi napak pertiwi. Sané mangku, sané ari. Dalam. Ampura cira satia, bincang kaya daging. Operator, operator, silakan mulai dari Rejang Segara. Dari pemberangkatan Rejang Segara. Tutup malih jebos kasa kidik. Tirta majeng, tirta surya mabelik. Lanturang nggih, pependakan dados nika lanturang. Riantukan Ida. Abul-abul mamargi. Mriki malih jebos. Pamilihan nggih. Pamilihan kapal. Dané Surati sareng kawas Pak Mardian. Putus nika kenehang ring malih Ida sesuunan. Kawasnya, sareng kawas keponakannya. Mau dua kali. Lagi sekali. Lagi, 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 lagi. Nggih, niki umbul-umbul sampun ping tiga. Sedung malih genahang ring genah ring gumi. Sedung sampun puput. Sedung mawali ring genah ring tempatnyané. Mangda rapi. Lantur misuh-misuh wau panca kumbha. Terus mangda sida majajar mamargi pateh kali. Terus yén sampun sida kapaica sanjiwani lantur sekar suud. Usan sekar suud wau bungu-bungu. Usan sekar suud lantur bungu-bungu. Lantur usan punika praskara utawi pancawara, nggih. Lantur usan punika dagdag utawi lis balé gading. Terus sampun mamargi ngawit, nggih. Sampun saéga mungkur puniki. Lantur Terus malih panagan ini utawi pangayah tunas niki taler lis gedé lan sosol-sosolan mangda taler wénten margiang, nggih. Tunas semeton malih pangrengga, malih petang diri wénten sané kamargiang, nggih. Taler niki sané kantun ring saka lis gedé utawi lis catur puniki mangda sida kabuka, nggih. Lis catur malih kalih. Ayo durus pamargi, pateh kadi pamargi pangresik. Lis catur. Pastika malih jebos ngayab nganggén lis sané punika-punika. Suarane nuwun malih bos sing caru mara kawin nggih. Ayab sayut-sayut makasami. Lantur mangkin ayab ring gebogan lan jrimpen makasami, deres. Gebogan lan jrimpen makasami. Lantur mangkin ayab Sekar Taman Agung utawi Pulau Gamal Agung sané wénten ring ajeng puniki. Ngayab upakara catur sané munggah ring beji. Saha mangda sida sami ngayab upakara sané wénten ring ayun Ida Betara. Mangkin ayab Songo Agung, nggih, nika sané pinih kelod sané madaging ulam bawi. Lantur bagian dapur. Mangda pangandika masurya malih. Durus, bagian maprasawiya ring genah soang-soang pang tiga. Durus. Ayo mantuka majeng ring semeton, sané among ring sedurung. Dua, tiga, surya. Inggih, mapurwa sawiya ring caru puput.